Excuse. Naki bono? Mbuya ore? Inchi gocha nakoboe. Naki bono? Eh, Osumo nare? Soma omonyene iga? Eh, omonyene iga. Yaya. Eh, na madam nare? Madam asokire bwango iga gochia. Aye naye omwabo? Togwekaini. Abanto nabo barabe mbagwekana. Abanto Yaya nabo barabe inche. abwo lakini mbagwekaini. Inche nomokori egasi iga iga. Oh, naye barete okore egasi? Inche nainche ngochande narabakorere egasi lakini eya mogondo. Bono ase nare twagenda gochia omanye togasimeka chibando, ang'e 2 weeks ago natagete komanya gose ba batakire chichi koburukera. Bono, ange esimi. Seito. Ba. Natobwekaine omosigete gochia sobo baba, omosigete naroro okorokwa Nyatichi, sobo baba. Nyatichi Nyatichi seito mbugirane. Inche baba ngochia gesima rirorio tario. Mbuya kwambwekana. Niko noo ore igaa bono? Naende noo nde iga iga ata bono ntitochi gosabusia ebinto gete bire nyuma. Sawa sawa bono aye, kwaigure gose gogocha koigwa bagokwana ninche inche naende korora, okoigwa bagokwana amang'ana ya okobuga, riria ngocha nasange mbuya nabo ogontebia. Abageni mbare bache bacha twaranyora eturungi ne omogati nkware gochia. Sawa lakini aa tindi gocha omanyete. Inche igo ase nere otabadosi mbari Ase koigwa. gwateba nokobakorera egasi, Eh, gose aye nkobakora. nomogeni obo, ekero nase natebetie gwateba abageni bagocha, na nabaroseria kende, bono nabo ase nabaroseria, bono echae nyatiga na omogati. Tobwate nkobakorera egasi lakini nonye enyomba eria ime nana gotacha. Lakini bono aa ninche nchae rituko rinde, bono rinde omanyete bono ere nabo arasioke edageka ende yonsi. Kwani inki omwoboete? Ninche ri ninche rituko riria mapema iga manyete mpaiyo, riria omanyete naende mbakoirana bwango, basi nabo ngocha nywe echae. Tore? Wa sawa bye. Sawa, tonyarane. Aya, chingaki chingiya. Wa gaki obonderwa akabwate. Madam. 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 Nako. Naki madam? Aya mbuya nde onye kore Eh, Mm. mbuya tore naki kore mino? Aya mbuya tore. Mm. Ah, nacha kobarora iga briefly. Osumo noe. Sumo ya taiyo osokire. Kende kwaye komotebia? Ekorende document nere iga iga, nabuga nkoe naende nere eyende okong'ererania. Oo. Ee bono. Eh, gose biaikire ka kwanyeng'eire? Nabo igo. Onyenyorire? Ee bono. Eh. Eh, nere naende eyende okong'ererania, Ah. bono otakeire omaete ing'ende nero bono iga. Lakini nkwamonyetebia? Ee bono, nyeng'e bono iga ntagete gosoka bono iga omanyete naki nagotebia? Ere emesa igoro. Sawa. Ee bono. Aye baba, naki bono? Mbuyande, nkorokwa Maranga, ase omo tata agokorera egasi, intwe togokora ekampuni eria agokora na eyaito. Ai, omanyete, nacha gokwana na eboss yago ng'e baba ore buya gaki, naki okorokwa? Ai, ntagete ng'we enamba yago, ntagete inche ngoakere esimi, omanyete ntagete nkorosie mpaka etuki iga. Ne chianga echi obegete omanyete, ntete ng'a nakoretera chianga korwa Jane Collection. Ah! Tata gaki kora ng'e enamba yago orore. Timbwati simu inche. Tata gaki bono naki, naki bono ngokoumera? Esimi yane ngogotiga? Ah! Gaki omwana oyo gaki. Tindi koromwa tata gaki nki bono, nki bono ngo. Chikarua inche. Yaya mbuya omwana omwana omuya ore tata gaki, bono kora igaa eh. Ingaki gaki nonya nenamba rirorio naki ngocha nakonyora. Tata gaki inki inki Chigenda enamba. okore egento gwanchete tiosariri egasi. Bono omanyete bono chibesa eria bagoakana iga iga. Inche Esiri tokogenda yane please genda. chibesa ngokoa gose omanyete chibesa ninto eh. Tintageti chibesa chiago aye genda. Tata gaki Ah. gaki mambia ngocha ande eh, mambia ntaete toikaranse togambe. Document eyio nere eye, nere eyio noo yarenge aria, nere oyenge emesa igoro. I I assume nere eyio atigete, Nere kwendi eye. koira. Eh bono. Eh. Asanti sana. Eh bono. Karibu aye. Eh. Eh? Nere eyio kware koira. Mambia nabo ndache, ebinto mbire bado ntakeire koreta. Sawa bono ika buya. Aya. Nyanchoka, Nyanchoka, Nyanchoka! Bono nkorangeria engai yane. Nyanchoka! Kera egento nkeri gwoka nkomorangeria tari koigwa, tari gocha. Ngai kwarenge nakorangeirie egeka eke gionsi pi, nonya ogoitaba otari goitaba. Jikoni. Inki otari goitabera rende ekero ore jikoni? Gaki narenge kobeka amache. Amache nagotomera atamorero kare kare, ngayie amache aria, torandetera. Plus etibi eye, inki etari gwokera? Eh? Etibi ekero nare kogocha mbuya Ekero yare. kware kogochi, igo na okogochi gwachete aa. Egasi yago na ekogochi tibi, kera egento tori gokora gasi. Aya madam. Egasi, kwarakore egasi gwakora, oroche nagosabete amache, like that minutes ago, torandetera. Ngokorangeria okirete, etibi teri gwoka, naye kwarenge gocha, inki gwakora ngai gwafinya? Ndetera amache amorero bwango, Sawa. naro nganyete saa eye. Makong'u naro aa, bono ma osarire, timaeti ase afinya, nkomorangeria akirete, bono oko nokoba rude gose nki? Anyways, tiga nganye, nabo arache achenchi rende, agwo. Kungu oyo mogosoma namanyete, yaani abeire omuya alafu bono ati egontogonyera gaki nonye na etabia ene. Mara ondangereti ng'etabeti mara nini yaani agontebia egasi ntarachi gokora eye neye ntara gaki nkomoorokia inde nkomanya are ng'a nyanchoka amache aye akonya kontebia. Ki bono. Yaani riria okonywa amate ane, kobera inse yane mama yamo, nkomanya ore. Madam naetire. Nkobekere gose? Amache ekero kwaretire ase okombekire nagosaba amache amorero. Madam aki tari bobe nkoboria. Omanyete tari ng'a ngokwomani, egasi ngokoegeria gokora. Tokoenda kwa relax iga aria ekero okorangeriwa gwakira tari mbobe nkogotebia. Kwaigure? Iga ngokwe ngokoegeria inde omanyete na esukuru kwarwa, moranare gokora gasi eye. Esukuru mwarwa abana aba juzi mwarwa esukuru, moramanya egasi buna mogokora egasi. Bono ekero ogotebiwa igo, tokorora bobe, kwaigure? Eh bono, naende okore egasi otigareti. Motigere aya iga iga gose? Aye nyatiga abwo. Narache arore nambobe nkomotebia gose gose lakini lakini. Nkoranyenyore baba, nkoranyenyore, nkorakogontore amato a nyanchoka, ogakuna enchoka ase abe, naye boss. Omonto oyo agocha kondika nonye mbabwati mwana, gaki abanto bande gaki, eh baba nainche tegenda emechando yane enchandete, yaani okomenta. Kemaisane tarang'aina, kemaisane tarang'aina gaki maisane tarang'aina.